Hola a todos, yo soy María Villavizar con LIF. Vamos a estar trabajando en la clase de hoy con el abecedario. Quiero resaltar que esta no es una clase de pronunciación como tal ni de fonética, sino son unos pequeños tips, unas pequeñas ideitas para las personas que están iniciando sus estudios de inglés. Esto es una clase muy básica. Si usted ya tiene un nivel de inglés, entonces le va a ser no creo que le vaya a servir de mucho porque, repito, es una clase de nivel inicial. En nuestros videos siempre que diga intro o introducción o nivel inicial va a ser muy sencillo, muy básico. So, repito, no vamos a estar tratando de copiar 100% la pronunciación nativa americana, sino vamos a estar tratando de enseñar al oyente a pronunciar lo más claro posible, cosas que puedan aprender a deletrear su nombre, el nombre de la calle donde viven y cosas así. So, más adelante van a haber videos de pronunciación un poquito más como tal, ¿verdad? Pero por el momento esto no es fonética, no es pronunciación formal, sino ideitas para que el alumno de niveles básicos se vaya familiarizando con los sonidos del abecedario. Um, Vamos a empezar. La primera letra del abecedario es la A y va a sonar como que estoy llamando a una persona, como que quiero que alguien me atienda. Le digo, hey. Entonces, este es el sonido. Primero, A, A. Seguido por, en vez de B, C, D, E, que tenemos en español, todo va a terminar en sonido I. Entonces va a ser B, C, D, E. De nuevo, B, C, D, E. Nos pasamos la vida hablando de CD. CD es esta combinación. C, D. A, como que estoy llamando a alguien. A, B, C, D, E. La letra F es como medio tímida, entonces se queda a mitad y no la pronunciamos completa, sino que la corto. Y en vez de decir F, solo digo F. F, y hasta ahí me quedo. Entonces va a ser F, F. La que sigue va a ser como la compañía LG, solamente G. Este es el sonido, o esta es la letra, perdón, G, G. Entonces tenemos A, como que estoy llamando a alguien, B, C, D, E, F, como que me quedo a mitad, G, como LG, G, G. La letra H, que se parece un poquito en la escritura a la letra A, que suena A, va a tener un parecido con esta letra también. Entonces, como acá pronunciamos A, esta va a sonar A, como que se dio un choque eléctrico. H, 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 A, H, A, H. Seguimos con la letra I. Es importante mencionar que el inglés tiene una característica, pasa algo que no pasa en español. Hay algunas letras, como el caso de I o de A, que o suenan o son exactamente son una palabra en sí mismas. So, la letra A, luego la van a ver como queriendo significar un o una. Y la letra I es el pronombre personal yo. So, I lo vamos a decir como cuando me duele algo. I, ¿ok? I, I, I. H, como con electricidad. H, H, H. G, como la compañía LG, G, G, G. Esta se queda a mitad. F, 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 F. E, como English. E, E,
E, D, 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 C, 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 B, B labial, B, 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 A, como llamando a alguien, A, A, A. Seguimos con la segunda columna y empezamos con J, como el público llama cariñosamente a Jennifer Lopez, J, Lo, J, Lo. Esa es la J, como J, Lo, J, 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 J. K, como decimos OK, nos pasamos la vida diciendo OK para cuando aceptamos una propuesta. Entonces esta va a ser K, K. Esta es J como J-Lo y esta es K como OK. Las que siguen L, M, N, vamos a dejarlas a mitad y vamos a decir L, M con el labio cerrado, N con el labio abierto, presionando la lengua del paladar. Volvemos otra vez. L, L, y vamos a presionar. Para crear la L, vamos a presionar la lengua detrás de los dientes superiores. Oh, oh, y vamos como a doblar la puntita de la lengua detrás de los dientes para que cree como ese sonido, oh, como que se crea como entre la garganta y la base de la boca. Entonces, L, L, oh, L, L. Por el momento, si no le sale, entonces suavecito, vamos a ir despacito, haciendo como ese ejercicio, esa práctica con la posición de la lengua contra el paladar. L, L, L. Entonces curvamos ahí. Oh, oh. No necesariamente toca los dientes, puede que esté dentro del paladar. El punto es que se curve un poquito la punta de la lengua. L, L. Ok. Entonces, cerrada, y n abierta. N, M, N. La que sigue, O. La O en español es un sonido totalmente O, un sonido como seco, O, y es un solo sonido. En inglés son dos, O, U. Suena como un lobito aullando. O, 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 O. J, como J-Lo, J, J, K, como OK, K, K, L, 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 M, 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 N, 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 O, como que sube, O, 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 P, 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 como hice B, C, D, E, también va a quedar P, P. Esta, como que estoy saludando, le digo a alguien, ¿qué hubo? ¿Cómo le va? Vamos a decir Q, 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 Q. Está como un leoncito, como que el leoncito está como aullando. R, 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 Q, P, O, N, abierta,
M cerrada. L. K como OK. J como J-Lo. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. R. Ok. Seguimos con ya la última columna. El sonido de la S es muy parecido a español. En vez de decir E-C, me quedo a mitad y digo S. Como que digo, hoy es, I don't know, martes, ¿ok? S. S. T. T. Suena como decir té, como beber té. T. T. U. Suena como decir tú. U. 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 S. S. T. T. U. U. Ok. La B corta se llama B labidental porque se produce entre los dientes de arriba y el labio inferior. Entonces vamos a hacer v. En los dientes, tengo que sentirme el borde de los dientes con el labio inferior. V. Y por ahí va a haber una pequeña vibracioncita. Por eso se llama labidental, entre los labios y los dientes. Entonces va a ser v, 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 v. Una cosa importante, en español la B grande y B chica las pronunciamos igual. Decimos para todo B. Pero en inglés la B chica suena más parecido a una F en realidad que a una B. V. V. Tienen que estar los dientes en el borde de los labios, en el labio inferior, porque si no, no va a producir el sonido correcto. Y van a sentir esa vibracioncita. V. La van a sentir aquí y también en la sien un poquito. V. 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 W. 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 X. Como que tuviera una K metida en la garganta. E. So, esta letra tiene 3 sonidos un poco fuertes. E. E. Una contraccióncita acá. Y luego X. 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 Y. Aquí hay 3 sonidos. U, A, I. U, A, I. Y. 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 Y la última es como si fuera una abejita zumbando. Es como si fuera, y vamos a poner los dientes como que vamos a decir una D. So decimos D, D, pero ahí va a salir la vibración. Entonces va a sonar Z. Z. So es como una abejita zumbando. Z, Z, Z. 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 Y. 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 X. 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 W. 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 V. El labio en los dientes. V. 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 U. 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 T. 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 S. S.
S, S. Vamos a hacer un segundo video practicando los sonidos ya un poquito más, comparando un sonido con el otro. Espero que este video les sirva de mucho. Nos vemos en la próxima clase. Que pasen bien. Bye bye.